Hi students, I am Jitendra Patnaik. Today I am going to teach Standard 6 English Poem 2. First of all, I will recite the poem. So, all of you open your books, English textbook, page number 27, poem 2, The Kite. First of all, I want to recite the poem. After that, I will explain. Listen carefully. Did you open all? Page number 27. See. How bright on the blue is a kite when it's new, with a dive and a deep, it snaps its tail, then soars like a ship with only a sail, edge over tides of wind it rides, climbs to the crest of a gust of and pools, then seems to rest as winds falls. Fair string goes aslant, you wind it back and run until a new breeze blows and its wings fill and opposite goes. How bright on the blue is a kite when it's new, but a raggeder things you never will see when it flies on a string in the top of a tree. Already I recited. Now I'd like to explain the poem. Listen carefully. All of us like to fly kites. Yes or no? Yes. So, have you ever tried to fly one? How many students fly? Flying the kites. Okay, very good. So, now I want to explain. Here poet, the Hairy Bear, explains beautifully about the kites. How bright on the blue, केते उज्जवल এই নীল আকাশ is a kite when it's new, to see the color blue, the kite is totally new here. With a dive and a deep, it snaps its tails. Sometimes whenever we are flying the kites, the kite will be rounding and the head part it will be come down. That means dive, मुंड तलकू करी पानी को डेइबा. जेतले उड़ी उड़ी दूर को चली जाए, मझरे पवन कमी गले काइटटा मुंडिया मारे. That means तलकू ही मुंडटा तलकू ही तलकू चली आसे. In the meantime, we will pull the rope, then again it will be go up. So, with a dive and a deep, it snaps its tail. Tail means तार लांजो. काइट रो लांजो थाए, लांजो रा हली हली तलगु ऊपर को जाए गड़ी के बैक कई बैक मुआ रही तलगु मुंडिया मारे. So then soars like a ship. Soars, that means ऊर्ध्वरे उड़िबा. गोटे समुद्र मध्यरे जेतले गोटे शिप को हम देखो बहुत दूर रे छोटिया देखा जाए, काइट रा आकार से पर जेते ऊपर को जाए सेते छोटो जणा पड़े. Then soars like a ship with only a sail. Sail माने जे sailing करे नाविको. Edge over tides of wind it rides. समुद्र रे जेतले नौकाटी जाए, जहाजटी चली थाए, जुआर आसे समय से ऊपर को उठी जाए, पुणी जुआरटा चली गले तल को खसी जाए. ठीक से परि पवनर गतिस्रोत मध्यरे काइटटी ऊपर को उठताए, तल को मुंडिया भी मारुथाए. बुली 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 राउंड राउंड होई तल को मुंडी मारुथाए.
So climbs to the climbs to the crests of a ghost and pull. So আকস্মিক হঠাৎ পবনের বেগ যেতବେଳେ বড়ি যায় সেতବେଳେ দূর দূর চলে যায়। Just like as he is climbing to the crest, climbing means চড়িবা, উপরକୁ যেপରି ଚଢି ଚଢି যায়। The crest means the ଚୂଳ means the honor। ଆମେ ଦେଖେ କୁକୁଡ଼ାର ଯେପରି ଚୂଳ ଥାଏ ସେହିପରି ଆମେ କାଇଟ୍ର ଡିଫରେଣ୍ଟ ସାଇଡ୍ରେ ବୋଥ୍ ସାଇଡ୍ରେ ଉପରେ କିଛି ଆମେ କରିଥାଉ ଯାହାକି ହଲି ହଲି ଉପରକୁ ଉଠି ଚାଲିଯାଏ, ଚଢି ଚଢି ଚାଲିଯାଏ। ଅଫ୍ ଏ ଗଷ୍ଟ ଆଣ୍ଡ ପୁଲ୍ ଆମେ ଟାଣିଥାଉ ବେଳେ ବେଳେ ଯେତେବେଳେ ପବନର ବେଗ ବଢିଯାଏ ବା କମିଯାଏ ଆମେ ବଢିଗଲେ ସୂତାଟିକୁ ଛାଡ଼ିଦେଉ, କମିଗଲେ ସୂତାଟିକୁ ଟାଣିଥାଉ। Then seems to rest as wind fall ଯେତେବେଳେ ୱିଣ୍ଡ ଆମର ପବନଟା କମିଯାଏ ସେତେବେଳେ ପୁଣି ସେ ତଳକୁ ଆସିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରେ। ଫେନ୍ ଷ୍ଟ୍ରିଙ୍ଗ ଗୋସ୍ ସ୍ଲାକ୍, ଷ୍ଟ୍ରିଙ୍ଗ ମିନ୍ସ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ସୂତା ଗୁନ୍ଥିବା ପ୍ରଥମେ କାଇଟ୍କୁ ତିଆରି କରିବା ପୂର୍ବରୁ ଆମେ ଗୋଟେ ଧନୁଷର ବେଣ୍ଡ କରି ସୂତା ବାନ୍ଧିଥାଉ, ଗୋଟେ କାଠିକୁ ବେଣ୍ଡ କରି ସୂତା ବାନ୍ଧିଥାଉ। That's why it's telling when string goes slack you wind it back, ଟାଣି ହୋଇ ବାନ୍ଧିଥିବା ସୂତା ସ୍ଲାକ୍ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଧନୁ କରି ସେଇ ଧନୁଟିକୁ ସୂତା ବାନ୍ଧି ଆମେ କାଇଟ୍ ମଧ୍ୟରେ ରଖିଥାଉ ଆଉ ତଳେ ଉପରେ ଦୁଇଟି ସୂତାକୁ ଆମେ ମଝିରେ ଦେଇ ସେ ସୂତାକୁ ଗଣ୍ଠି କରି ଜଏଣ୍ଟ କରିଥାଉ ଯାହାକି କିଛି ଗେପ୍ ଥାଏ, ସେ ଗେପ୍ ଦ୍ୱାରା ପବନରେ ଟାଣି ହୋଇ ସେ ଅପୋଜିଟ୍ ଦିଗରେ ଦ୍ରୁତ ଗତିରେ ମାଡ଼ି ଚାଲେ ଆଗକୁ। And run until a new breeze blows, ଯେତେବେଳେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପବନ ବହି ନଥିବ ସେତେବେଳେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସେ ଧୀରେ ଧୀରେ ଥାଏ, ଯେତେବେଳେ ପବନ ବହିଲା ସେହି ସମୟରେ ସେ ଝିକି ହେଇ ଚାଲିଯାଏ। And its wings feel and off it goes, ତାର ଡେଣା wings ପବନରେ ହଲିଥାଏ and it off to goes ଉପରକୁ ହିଁ ବଢି ବଢି ଚାଲେ, ସେ ଚଢି ଚଢି ଚାଲେ। How bright on the blue is a kite when it new, how bright କେତେ ସୁନ୍ଦର କେତେ ଉଜ୍ଜଳ ଦେଖାଯାଏ ଆକାଶ ମଧ୍ୟରେ। is a kite when it's new ଯେତେବେଳେ ନୂଆ କାଇଟ୍ଟିକୁ ଆମେ ଛାଡ଼ିଥିବା। but a regular things ଜୀର୍ଣ୍ଣ ଭାବରେ ଗୋଟେ ଜିନିଷ we never will see, you never will see it ଯେତେବେଳେ ସେ ଉପରକୁ ଚାଲିଯାଏ ଆମକୁ ଜଣାପଡ଼େ ନାହିଁ ଯେ କେତେ ସ୍ପିଡରେ ସେ ଉପରକୁ ଉଠି ଉଠି ଚାଲେ। so when it flaps on a string in the top of a tree, ଯେତେବେଳେ ସେ ଦୋହଲିବା ଆରମ୍ଭ କରେ ଅଟୋମେଟିକ ଧୀରେ ଧୀରେ ତଳକୁ ଖସିଯାଏ, ବେଳେ ବେଳେ ସୂତା ବି ଛିଡ଼ିଯାଏ, କେଉଁ ଜାଗାରେ ପଡ଼େ ଆମେ ଜାଣିପାରିବା। This is the theme of the poem. Okay, I think you maybe feel very happy and you understand this poem. Read it. Next class I will explain the question answers. Thank you. Start. Okay, students, now I am telling the difficult words or the keywords. Bright, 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 ଉଜ୍ଜଳ। DIV, dive, ମୁଣ୍ଡ ତଳକୁ କରି ପାଣିକୁ ଡେଇଁବା। DIP, deep, ବୁଡ଼ାଇବା। SNAP, snap, ଫଟୋ ଉଠାଇବା। SOAR, soar, ଉର୍ଦ୍ଧ୍ୱରେ ଉଡ଼ିବା। CLIMB, climb, ଚଢ଼ିବା। CREST, crest, ଚୂଳ। GUST, gust, আকস্মিক প্রবল বায়ু প্রভাব হেবা। STRING, string, গুন্থিবা বা সুতা গুন্থিবা। SLACK, slack, টাଣି বন্ধা ହୋଇଥିବା। ବ୍ରିଜ୍, BREEZ, ବ୍ରିଜ୍, ମୃଦୁ ପବନ। BLOW, blow, ବହିବା, ପବନ ବହିବା। RAGGED, ରେଗେଡର। RAGGEDER, ରେଗେଡର, ଜୀର୍ଣ୍ଣ। ଫ୍ଲାପ୍ସ, ଦୋହଲିବା। ସମସ୍ତେ ୱାର୍ଡ ଗୁଡାକ ପଢିବ, ଘୋଷିବ, ଘୋଷିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିବ। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ। हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन। हो मन में है विश्वास पूरा
कामयाब एक दिन